Helo a blwyddyn newydd da. Heddi byddwn ni'n edrych at tipyn bach o diffraction. Gawn ni dechrau. Amdan hon, byddant yn defnyddio spectral diffraction o'r Institute o Ffiseg. Yn gyntaf, byddant yn dangos yr effaith o diffraction arno golau gwyn. Rheini yw'r golau tu fewn i'r gweithdy. Ond pan ydyn ni'n rhoi y grat diffraction o flaen y camera, bydd ni'n gweld yr enfys yma. Mae ni'n galw rheini yn glories. Ond mae'r rheswm mae hyn yn gweithio yw oherwydd mae golau gwyn yn polychromig. Mae hyn yn meddwl bod mae golau gwyn yn gynnwys pob lliw o'r enfys. Ond pan mae'n teithio trwy'r grat diffraction, mae hyn yn torri lan y tonfeddau wahanol o'r golau. Ac pan maen nhw'n adlewyrchu bant o'r grat, maen nhw'n mynd mas i pob tonfedd a dangos y lliwiau. Ond beth sydd yn digwydd os ydyn ni'n lleihau y tonfeddau maen ni'n defnyddio, gan defnyddio goleuni uwch-fioled tonfedd hir? Nawr gan fod mae'r tonfeddau mor hir, maen ni'n dal yn gweld golau porffor. Ond pan maen ni'n rhoi yr grat diffraction o'r flaen y golau, maen ni'n gweld y rhan fwyaf o'r golau yn aros yn porffor. Ond mae yna ddal yn fach o polychromaidd i'r golau yma. Maen ni'n gweld golau glas, melyn a goch fyna. Felly nesaf, byddwn ni'n defnyddio un tonfedd. Y golau amdan hon yw pointer laser. Mae hyn yn just yr un tonfedd, sef goch. Ac pan maen ni'n diffractio hon, maen ni'n gweld yr golau yn torri lan trwy'r grat, ond dim ond goch sydd efo ni. Ond just am tipyn bach o hwyl, gawn ni mynd nôl i defnyddio golau gwyn polychromig. Golau gwyn efo ffynhonnell pwerus tu hwnt. Llosgi magnesiwm. Efo hon, maen ni'n gweld y glories yma yn llachar iawn. Ac yn anffodus mae hynna yn ddod ni i'r diwedd, ond diolch yn fawr iawn am gwylio. Please rhannu, hoffi a subscribio, a gwyliwch wythnos nesaf, ble byddwn ni'n gwneud fach o fideo arno esblygiad. Ond am hynny ddo, diolch yn fawr iawn unwaith eto a cario ymlaen i ddysgu. Hwyl!